Ари аԥсуа цитрустә еилахәыра обиектоуп, иара ҿымҽхакы ҭбаала ацитрустә шәырқәа аус рыдырулалоит. Азауад ргылоуп Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан. Уи азы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны 800 миллион мааҭ альготтә кредит азоужьын. 160 миллион мааҭ рҟынӡа анаплакы ахаҭарнакцәа рхатә харџьоуп. Азауад ацитрустә аалыҵқәа рыҟаҵара иазырхоуп, аҩныҵҟа имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп нанҳәа мзазы. 20 000 тонна Аԥсны иаадырхәо ацитрустә аалыҵ убра ирыдыркылартә еиԥш ауеит, аха ара иаҳараӡак иманшәалоу зхаҭа бзиоу мацара акәӡам. Иаадырхуа зегьы, иааҿырхуа зегьы, ибзиазаргьы ибзиамзаргьы, абра абри анаплакы аҟны иааргоит, ирыдыркылоит, иаархәоит. Иалырхуеит еиуеиԥшым амандаринатә сокқәа, абри акалмышь, аџьем, нас иара ахаатәы афатәқәа ацех хазы идыргылеит, ижәбеит уаҵәҟьа абри амармаладқәа изышьҭоугьы ҳара иаҳбахьеит, нас Кахора иалагахьеит уи аҟаҵара макьана имаҷуп, аха даараӡа зхаҭабзиара ҳараку, насгьы ауаа ирҭаху аԥсшьацәа асезон аан ибзиаӡаны аҭира ззымариоу. Анхаҩы имандарина зхаҭабзиара ҽеимгьы имыӡыртә еиԥш, убри иахҭниҵаз аԥара иоуртә еиԥш абҩыза аҭагылазаашьа ҟалоит. Сынтәа асезон азыҳәан иахьӡароуп изларҳәо ала. Ԥшьаԥ 10 гектарк адгьыл аҿы 300 000 шьапы рҟынӡа Израильтәи акәылмиҭа хкы аадрыхуеит. Аԥхьаҟа иара ҿыхны Урыстәылаҟа ашьҭра ргәы иҭоуп. Ари апроект анагӡаразы аҳәынҭқарра ацхыраара ҟанаҵеит. У нас в Абхазии растут тоже, ну, дикие сорта, которые не так ценятся. А это очень ценный сорт. Сбор урожая, его вообще вот весной можно и осенью. А Абхазия чем лучше, вот, вообще очень интересно зимой, когда уже в других регионах не растет, холодно, а у нас она пока растет. Гербициды какие-то, которые его не трогают, это дело, опрыскиваем. И удобрения. Ценовая политика, это все от времени года это зависит. Сейчас он дешевый, где-то 200-300 рублей килограмм. А вот осенью, зимой 700, 800, 500. Ҳара миллионк аҟынӡа аԥара ацхыраара раҳҭеит, ацхыраара уигь ԥарала акәӡам, ирҭахыз амаругақәа раҳҭеит, иара абри излааихәоз арасада, еиҭеиҳауаз излааихәоз абри иаахәаны дара ираҳҭеит, дара напы адырулан, ишыжәбо еиԥш, нас, макьана ҩышықәсоуп, абри хышықәса нахысоуп ианалаго убри акультура аҽаҩра аиоура. Ари ақыҭаҿы убасгьы аҵыҵындра ааӡара рнапы алакуп. Папазианаа рҭаацәара гектарк адгьыл аҿы ҩ-хкык аҵыҵындра еиҭаҳан ирымоуп. Фышықәсоуп иазааԥсоуижьҭеи, аҽаҩра бзиан ироуеит. Корней у нас 60 тысяч. Собрано около 5 тонн клубники в этом году. Ожидаемость ещё около с 3 до 4 тонн. Министерство сельского хозяйства уделило помощь нам уже второй раз. Один в размере миллиона рублей, второй раз 600 тысяч рублей на покупку корней. Ну, первый раз у нас на покупку корней было и на минеральное удобрение. На постоянной основе у нас работают шесть человек в круглый год. Каци қыҭа ақыҭанхамҩа аминистрра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны ирааӡоит амаахыр, амшә-маахыр, аҵыҵындра. Дара ацхыраара заҳҭаз знапы алаку анаплакцәа изларҳәо ала, даараӡа асезон бзиоуп, аҭира мариоуп, ахаҭагьы ироуз аҽаҩра бзиоуп. Ушьҭа ари аҵыҵындра ахырхарҭахь, ахыкәшарахь инеиуеит, аха егьырҭ акультурақәагьы абжьы шыжәбо еиԥш, нас ара аӡы ақәҭәагақәа ҟаҵоуп, еихкаауп, зегь рыла иманшәалоуп. Принципс иҳамоу, ауаа аԥара ираҳҭаӡом, ирҭаху амаругақәа роуп ираҳҭо, атехника инаркны, аиҭаҳатә инаркны, аанда злаҟарҵогьы, насгьы ҳара еиҳа апроект хышықәсоуп ҳаҿуижьҭеи, шьҭа излагәаҳҭаз ала, зхала акы иалагаз, убри ацхыраара иуҭар иаҳа ифеидоуп, иаҳа иманшәалахоит. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿы апроектқәа рынагӡашьа агәаҭара иациҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.